Il va trancher, on a plusieurs possibilités. Soit boycotter les élections, le MPR ne boycotte pas les élections. Soit soutenir un candidat, c'est le parti qui va le décider, soit le parti va présenter un candidat, et ça peut être n'importe qui du parti. Donc, je ne suis pas, moi je suis convaincu que la politique est une affaire collective. Un ministre yettwakkes, ça fait 3 mois, yuɣal-d deg umkan, un ministre yettwakksen diɣ 3 mois avant, yuɣal-d 3 mois après. Le même ministre, ad iruḥ ad yesteɛfu ciṭuḥ, ad iɛawed ad yuɣal, c'est comme un match de football. Ccɣel am akken fukken ciṭuḥ irgazen i le gouvernement-agi, yeɛni le pouvoir-agi n wass-agi. Le collectif-agi kina tura, en tant que neqqar université, les objectifs-nneɣ, ccɣel ad nmobiliser, sensibiliser tarracin i yellan di les étudiants, la conscience, c'est droit-nsen. Tout d'abord, nebɣa ad d-nawi l'autonomie, la démocratie au sein de l'université. Yettmeslay-d ɣef tmurt n Leqbayel, lqern 19. Akken teẓram irkelli, tamurt n Leqbayel tkufeḥ Iṭurkiyen, akken tkufeḥ Fransa, akken tezmer. Bon, c'est pas marqué dagi opposition, c'est pas marqué dagi pouvoir. Quand j'étais dans l'opposition la plus radicale, vraiment l'opposition la plus radicale, u yerna qerriḥ didi à l'époque, mačči d laɛbin nleɛɛeb à l'époque, hein. Il y avait le JS syagi neqqen, il y avait leḥkem syagini, wigad-agi i iheddren, je les ai jamais rencontrés. En 2001, en 99, quand le président Bouteflika a été élu, j'étais dans un parti politique qui a négocié avec le président Bouteflika pour entrer au gouvernement. C'est là qu'on est rentré au gouvernement. Je suis rentré en tant que ministre d'un parti politique. Mačči weḥd-i i ruḥeɣ ɣer lḥukuma. Qqaren-ak pourquoi? C'est-à-dire, nekkni, akken txedmeḍ, txesreḍ d kra n werbaɛ. Zik mi nella di l'opposition, qqaren, vous êtes en train de perdre votre temps, ça sert à rien l'opposition. Truḥem ɣer l'opposition, ur tesɛum acemma. Tkecmem ɣer lḥukuma, qqaren, tenzam ɣer lḥukuma, twakken lḥukuma. Moi, je crois beaucoup au potentiel de mon pays, aux artistes, aux musiciens de chez nous, aux capacités, à toute la diversité culturelle et rythmique que nous avons. Ussan-nni, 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 ǧǧan-kem, ǧǧan-iyi ussan-nni, xedɛen-kem, xedɛen-iyi.